Sopa de pan. Sí. Mucho me gusta, me gustó. Bueno, Pero este de la India. Este avión de la India, mira. lo que vinimos son 7 pasos de montaña. Y mira, era chocolate. Sí, hay mucho polvo aquí, ¿no? Seguramente muchos van a quedar con las ganas de ir a Dubái. Sí. El partido de México-Arabia lo compré por la pinche experiencia del hospital. No cualquiera. O sea, ese partido puede ser un partido poca madre o un partido de que pues ya valió madre. Sí. O sea, es todo o nada. Es Hoy se el decide. segundo, ¿no? El tercero es el Ah, es el tercero. es Polonia mañana, luego Argentina. Ya Polonia mañana. ¿A qué horas juegan? a las Aquí es un bar. 4 de la tarde. Sí.